Ua ze mus ntoo na. Daiv tsis tau, peb pom mab hnub hnub. Kuv npaj caum lawv xub daiv nyob ntawm ib ntaj ntoo na. Nej mab puas tab ntawd? Kuv pom kawg. Kuv pom ob niag mab. Koj pom niag zaum kuv pom los yog ob niag mab khawb li koj pom. Nim kab peb tsis daus zaub nkawd mej hais mab mab los. Tab sis nws nyob txawv, nws es tuaj tsob ntoo txawv. Tuaj nyob rau tsob ntoo txawv los. Mab coob ntau npaum li ob tug kub na. Ob tug mab coob hnub i, pom nws twb tu tu na. Twb tu ib qho yom. Twb tu na. Tej ntshai ntawd tsis tseem kob qes haj yam xav. Nquag nquag pom mab ces nej tsis coj peb mus tua mab na. Nkawd Tooj, Nkawd Tooj nkawd tuaj. Kuv tos koj. Npawg Tooj. Ua cas tuaj ntxov li? Nyob no Npawg Tooj. Npawg Tooj, kuv tuaj ua nam tos koj ib hnub no, kuv tsis pom koj kiag. Nws lub ntuj los los nag na, ces npawg wb tseem hu nkauj karaoke lawm na, wb tseem, nim no ua xej xov lawm na, ces wb tseem hu nkauj daws txoj kev nyuaj siab nyuaj ntsws, daws txoj kev nim no ua luag hais tias kom hnub tshab ntev ntev hmo tshab luv luv na. No na, ces twb tau tuaj xwb, tus me npawg li. Niam npawg, yog li koj tes kav tsij los wb noj mov, wb noj mov tuag tuag wb mus ua nam es. Es koj noj mov los? Los kiag ntawm no wb noj mov no. Noj mov rau los? Rau ntuav tes los? Nyaj uas tuaj pem tsev tuaj tsis muaj dab tsi kov. Tsis yog, los pem npawg wb hu nkauj pem los xwb. Tsis muaj dab tsi kov. Tsis muaj. Muaj tias lawv noj mov ub koj dag, koj tus npawg koj kuv ntsia koj ntsej muag paub tias dab tsi na yog. Los thiaj qab los. Qhov no kuv tha xwb. Tso tes tso tes tso. Los, thaij kuv thiab. Noj mov tso. Niag npawg Tooj, no kuv poj niam es koj txhob tuaj tom no es kuv tuaj tom no. Koj tuaj kiag no, kuv no yog kuv poj niam, kuv tsis kam koj tuaj tom kuv poj niam. Noj cas thaiv los. Ib hnub zoo ib hlis na, ib hnub zoo ib hlis na. Li los. Sib ncaim ib hnub zoo li ib hlis, sib ncaim ib hlis zoo li ib xyoo. Ntawm ib ntawm xyoo uas koj ncaim mus, tsis hnov lo lus tsis hnov sab xov. Koj mus rau zoo los tsom nyem.